students, welcome back to my classes, and in this particular video we'll be discussing on research methodologies and statistical analysis MCO03, and we will be studying, telling you the important questions along with the explanation of the important topics unit wise, so that you can understand the concept and can write better in the exams to score good marks. And before we start, let me tell you, this particular subject MCO03, तो यहाँ पे रिसर्च के ऊपर जितने भी टॉपिक्स हैं मैक्सिमम दे आर रिलेटेड विथ रिसर्च एंड स्टैटिस्टिक्स. बट एग्ज़ाम्स में ज़्यादातर स्टैटिस्टिक्स पे जो न्यूमेरिकल्स होते हैं बहुत ही रेयरली आते हैं, I mean 1 or 2. When you will see the previous year's question paper, so you might have analyzed that कि बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं आते. फिर भी इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऑफ दिस वीडियो आई विल बी शेयरिंग द इम्पॉर्टेंट न्यूमेरिकल वीडियोज़ विच वे आर रिकॉर्डेड अर्लियर. सो वहाँ से आपको 110% हेल्प मिल सकती है इफ़ यू गेट ए न्यूमेरिकल. लाइक द फर्स्ट क्वेश्चन, डिफाइन बिजनेस रिसर्च एंड एक्सप्लेन इट्स सिग्निफिकेंस इन द बिजनेस. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट बिजनेस रिसर्च, basically research is an activity where we try to find out the problem, the solution of a problem. So that's why we do the research. So research is basically a hypothetical activity, thereby we are trying to find a tentative solution of a problem. Now as far as India is concerned, the people are not much interested in doing research because competition इतने ज़्यादा है, टाइम इतना कम है लोगों के पास कि रिसर्च करना उनके लिए इट्स बिकम ए वेरी टाइडी जॉब. सो एनीवे, आपको तो एग्जाम में लिखना ही है कि रिसर्च क्या है, व्हाट इज बिजनेस रिसर्च. द रिसर्च दैट रिलेट्स टू बिजनेस, दे आर कॉल्ड बिजनेस रिसर्च. एंड व्हाई इट इज इम्पॉर्टेंट इन बिजनेस, एज ए बिजनेस मैन, व्हाई यू डू दिस टाइप ऑफ रिसर्च. सो फ्यू इम्पॉर्टेंट कीवर्ड्स दैट आई हैव रिटन हियर. I have given here 5 points. Like we know, if a business may be an industry or a trading concern, it doesn't matter. So they are always there with this production. When doing any production activity, we do research. We try to find out from what sources we can get cheap raw materials and other things to produce goods. And how can we produce better quality of goods and services than our competitors? So that's why we do research on production. Now marketing. In my experience, marketing is one of the toughest, the complex function of a business enterprise. Because all the other activities of a business are all dependent on marketing. Because this is the department where the goods and services are sold, and cash is collected, and that is again used to produce goods and services. So all the other departments are directly or indirectly dependent on marketing department. So as a marketing manager, he does a lot of market research. He always tries to find out the taste and preferences of the customers, like their fashion, their incomes, their social class, their purchasing behavior. So there are so many things on which the marketing manager do research. So then comes finance. As a finance manager of a company, he also does some sort of research, like how to procure finance, what are the different sources available to procure finance, where to invest, what are the lucrative investment opportunities which are available for investments. So that can be found out by doing a good business research. HR. Now this is human resource department, and it does research on the employees, how to get skilled, qualified, well experienced and good employees for working. That's important. How to select them, what are the recruitment and selection process that the company is going to do. So for all these things, they need to have a good business research. And lastly, purchase department. As we know, purchase department is responsible for purchasing raw materials,
and other things which are required by a business organization. So, this department does research where to find the cheap raw materials, how to get them, what are the credit facilities offered by different suppliers. तो ऐसे बहुत सारे एरियाज हैं जहाँ पे वो रिसर्च करती है. ओके, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में. मेथड्स ऑफ डूइंग रिसर्च. हाउ यू विल डू द रिसर्च? व्हाट आर द डिफरेंट मेथड्स एंड टेक्निक्स ऑफ डूइंग रिसर्च? So the first one, very simple, very popular, survey. We have heard about like this, कभी कभी हमारे मोबाइल में भी आ जाता है. I mean, जैसे आई एम ए यूट्यूबर, तो मेरे को यूट्यूब से मैसेज आते हैं कि भाई एक सर्वे करो ऑन द एडवर्टाइजमेंट्स एंड ऑल एवरीथिंग. तो ये कॉमन तरीका है वेयर वी आस्क ए लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस टू द रेस्पोंडेंट्स. ठीक है, सो दैट इज कॉल्ड सर्वे. एंड ऑल दिस रिसर्च, ये एग्जाम्स के लिए इनके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ये दोनों भी आपको लर्न करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके, उसके बाद में ऑब्जर्वेशन. नाउ ऑब्जर्वेशन मीन्स ऑब्जर्विंग द अदर्स, आई मीन रेस्पोंडेंट्स बिहेवियर. So that is called observation. And through this observation, the researcher tries to find out or tries to collect the data and information from the respondents. And one thing, like in this observation case, the researcher must be a very, very experienced person and a very professional, because it's not easy to observe the behaviors of others and get the conclusion statements. So that's where you can write. Now case. You might have seen some case studies. You might have also solved it in class 11 and 12 in business studies. So a case is given, like a case with some problems, and you will try to investigate that into the case and draw the conclusion. So that is one method of doing research, case method, but this is only applicable to restricted fields. Then comes experimental. Now we are here doing the experiments, the real time, the real life experiments. Basically in the scientific study, we do all this experimental research and derive the conclusions. Then comes historical method of doing research. As the name implies, historical, that means we collect data from history. And again we compare that with the current data and we make planning for the future actions. So this is also historical. Okay, the next question is, what are the characteristics of a good business research? If you are doing a research, what are the important features, characteristics? Very simple, it should be objective. Every research should have an object. It should not be aimless. It should be objective. It should be definite. It should be certain. So, and every, like all the parts of the research, they should all revolve around that object. Nothing should go here and there. Then comes systematic. The research that you are doing, it should be systematic. It should have a proper research design, and you should follow the official steps that are there in the research process. Then comes research design. It should be well planned. We will talk about this in the next question. Then sufficient data. Now this is one very important one. The data for the research should be sufficient. It should not be very less data, because जब बहुत सारे डेटाज अपने पास में होंगे, इंफॉर्मेशन होगा, तो we can analyze the information more correctly कि this is the case. और अगर लिमिटेड डेटा ही है अपने पास में, तो नंगा नहाएगा क्या, निचोड़ेगा क्या? तो it is something like that. You should collect a lot of information, a lot of data from various sources, and on that basis you make the presentation and interpretation. Then comes logical. It should be logical. It should be practical. Okay, it should not be aimless. It should serve the purpose. And you might have seen reading books and writing the answers makes there are a lot of differences.
जब हम लोग घर पे कोई नोट्स लिख रहे हैं, कोई भी चीज़ लिख रहे हैं, तो वी आर इन अ डिफरेंट कंडीशन. बट व्हेन वी आर सिटिंग इन द एग्जाम हॉल, कभी कभी तो ऐसा लगता है कि कुछ भी दिमाग में नहीं है, सारी चीज़ भूल गए. तो वहाँ पे सिचुएशन कंडीशन अलग होते हैं. दैट कंडीशन वर्क्स. एग्ज़ाम में जो आप लिख के आते हैं, दैट इज़ मोर लॉजिकल, मोर प्रैक्टिकल, एंड दैट गिव्स यू द मैक्सिमम रिजल्ट. ओके. एंड डायनेमिक. The research should be flexible. According to the time and situations, you can alter the research, you can change the research design, you can change the methods of collection of data, you can change the techniques like that. And a few more points also you can write it here, that it should be economical. It should not be very expensive. Okay. And one more point that you can also write here, that is timeliness. The research should be completed within the time period. It should not be very time consuming. अगर रिसर्चर को अगर 2 महीने 3 महीने का टाइम दिया गया है, so he must complete the research within that period. The next one is the research problem sources. What are the different sources of research problem? Now, इससे पहले you must know कि what is this research problem. We should know what is this problem, because without a problem we will not do any type of research. Whenever a business faces some type of problems, it conducts research. So this is the case. So without a problem, I mean, you can take an example. If you are, suppose you are traveling in a ship and there is no compass, so you will, like, there are chances कि आप रास्ता भटक जाओगे विदाउट कॉम्पास. सो इट इज़ लाइक दैट. सो प्रॉब्लम शुड बी देयर, एंड फॉर दिस देर आर डिफरेंट सोर्सेस ऑफ द प्रॉब्लम वेयर द कंपनी ट्राइज टू फाइंड आउट द सॉल्यूशन ऑफ. लाइक फॉर एग्जांपल बिजनेस प्रॉब्लम्स. एज वी नो, सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है आज के टाइम पे एक बिजनेसमैन के लिए, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है सेलिंग, मार्केटिंग ऑफ गुड्स, फाइनेंस, कॉम्पिटिटर से कैसे कॉम्पिटिटिव एडवांटेज लेना है. तो ऐसे बहुत सारे बिजनेस प्रॉब्लम्स हैं. तो जनरली बिजनेसमैन दे कंडक्ट रिसर्च कि हाउ टू फाइंड द सॉल्यूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम्स. देन डेली लाइफ एक्सपीरियंस. एवरी डे हमारे लाइफ में कुछ ना कुछ होता ही रहता है. देयर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स. वी आर ऑल इन अ पूल ऑफ प्रॉब्लम्स, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं. जिसके पास में पैसा है वो भी प्रॉब्लम में है, जिसके पास में नहीं है वो भी प्रॉब्लम में है. Every now and then we are in problems. We do not know how to live happily. That's sure. So we are always trying to find the solution of these real life experiences, real life problems. Whether it is of stress, whether it is of motivation. So you need this. Then technology. As we know, the world is changing. Technology is also changing. So there are so many factors which are changing rapidly. So for this we need to have a research कि कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ करनी है, हाउ टू यूज़ दैट टेक्नोलॉजी, एंड उसके ऊपर अगर कोई R&D डिपार्टमेंट आपको चाहिए तो वो बनाओ. टेक्नोलॉजी मस्ट बी देयर. देन वी हैव अनएक्सप्लोर्ड एरियाज. जनरली रिसर्च जो होता है वो बेसिकली जहाँ पे रिसर्च नहीं हुआ है पहले, अनएक्सप्लोर्ड एरियाज, जहाँ पे पहले रिसर्च नहीं हुआ है, तो वहाँ पे रिसर्च करने में मज़ा आता है बेसिकली, है ना. तो द कंपनी डज रिसर्च ऑन दैट. रिसर्चर्स इंटरेस्ट, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है. इफ द रिसर्चर्स इंटरेस्ट, वो भी मैच करना चाहिए रिसर्च के साथ, रिसर्च प्रॉब्लम के साथ. अगर मान लो कि रिसर्चर साइंटिफिक फील्ड से है, आई मीन साइंस से स्टडी किया हुआ है, और उसको कॉमर्स का कोई अगर आप प्रॉब्लम दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली ही विल फील लेस इंटरेस्टेड. तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है, रिसर्चर्स इंटरेस्ट. तो ये भी देखना चाहिए कंपनी को कि उसका इंटरेस्ट किधर है, मार्केटिंग में है, प्रोडक्शन में है, फाइनेंस में है, HR में है, लाइक दैट. एंड पॉलिसी प्रॉब्लम्स. एज वी नो कि कंपनी में पॉलिसीज बनती हैं हियर एंड देयर, एंड ऑलवेज दे ट्राई टू फाइंड आउट द सॉल्यूशन. एंड पॉलिसीज बेसिकली फीडबैक लेने होते हैं एम्प्लॉयज़ से, स्टेक होल्डर से,
and again like that those informations are passed on to the top management, then again they change the policies or they try to frame new policies. Then comes another important question, research hypothesis. इसके दो पार्ट हैं, one is different types of research hypothesis and what are the conditions or criteria for a workable hypothesis. So there are so many students who do not know what is hypothesis. Let me tell you, hypothesis is a tentative solution of a problem. We are just doing an assumption. Okay, like for example, if someone asks you कि कल बारिश होगी या नहीं, तो you can make like अगर you have to answer, तो you may say कि बादलों को देखा या फिर आपने न्यूज़ पढ़ा कि नहीं कल बारिश हो सकती है या मे बी बारिश नहीं होगी. तो दैट इज कॉल्ड hypothesis. You are making an hypothesis about the future and your answer may be correct and may be wrong. So every hypothesis has two sides. Okay, then different types of hypothesis की बात करें. सबसे पहले explanatory, जहाँ पे एक टॉपिक एक इवेंट को वी आर एक्सप्लेनिंग दैट. फॉर एग्जाम्पल कि पड़ोस में चोरी हो गई या मर्डर हो गया, तो वहाँ अगर आपको किसी को बताना है कि ये ऐसे ऐसे हो गया है, तो यू विल फर्स्ट ट्राई टू कलेक्ट द डेटा कि भाई कब हुआ, किसका हुआ, कौन किया. यू विल ट्राई टू कलेक्ट डेटा. सो दैट इज कॉल्ड एक्सप्लेनेशन ऑफ द पॉइंट, एक्सप्लेनेशन ऑफ द इवेंट. सो दैट टाइप ऑफ हाइपोथेसिस इज कॉल्ड एक्सप्लेनेटरी हाइपोथेसिस. Second type of hypothesis is descriptive. You are describing the events, the problem, the solution. जैसे अभी मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स के प्रोजेक्ट बनाए, मे बी 300 प्लस. तो वहाँ पे ज़्यादातर प्रोजेक्ट्स में descriptive hypothesis लगी. वहाँ पे हम लोगों ने प्रॉब्लम्स को डिस्क्राइब किया एंड देन उसके जो प्रोबेबल सॉल्यूशंस थे उसको डिज़ाइन किया. सो दैट इज़ डिस्क्रिप्टिव. यू आर डिस्क्राइबिंग द सॉल्यूशन, यू आर डिस्क्राइबिंग द प्रॉब्लम. सो ये थोड़ी लेंदी होती है. देन कम्स एनालॉजिकल. बेसिकली इन एनालॉजिकल टाइप ऑफ हाइपोथेसिस वी डू एन एनालिसिस ऑफ द प्रॉब्लम एंड ऑन द बेसिस ऑफ द एनालिसिस. नाउ एनालिसिस करने के लिए आपको क्या चाहिए? एक रिसर्चर का स्किल, उसका एक्सपीरियंस एंड उसके जो जो फ्यूचर एक होता है ना कि भाई फ्यूचर को देख सकता है, तो उस टाइप की उसके पास में स्किल्स होनी चाहिए. तो देन ओनली ही कैन मेक एन एनालिसिस. डिफरेंट डेटा उसकी एनालिसिस किया, ग्रुप किया एंड देन इंटरप्रिटेशन. देन वी हैव वर्केबल हाइपोथेसिस. द सेकेंड नेम इज वर्किंग हाइपोथेसिस. Now this is the most popular type of hypothesis, business hypothesis, where in this type of hypothesis it is open for future investigations. We are doing this research now, we find the conclusion, the solution, and again that is open for further investigation. So that is called working hypothesis or workable hypothesis. Then comes null hypothesis. Now null, as the name implies, null matlab zero. Where there is nothing, there is null. So in null hypothesis, what happens? Your solution, whatever the solution that you have designed, that may be accepted or may be rejected. If accepted, it's favorable. Not accepted, unfavorable. So in business research, mostly they are generally, null hypothesis. They may be accepted by the company or management, they may not be. Okay. And lastly, statistical analysis or statistical hypothesis, where as we know कि statistics में we use a lot of diagrams, we use a lot of pie diagrams, charts, correlation, regression, mean, median, mode, उसके बाद भी बहुत कुछ है. तो on the basis of these charts, figures, relations, probabilities, the hypothecation that we do is called statistical hypothesis. So that's very simple. Now there are certain conditions
फॉर दिस वर्केबल हाइपोथेसिस। ये वर्केबल हाइपोथेसिस के लिए कुछ एक कंडीशंस एक रिसर्चर को फॉलो करने हैं। सबसे पहला तो ही शुड हैव ए क्लियर आइडिया ऑफ द प्रॉब्लम। जिस प्रॉब्लम पे रिसर्च कर रहा है ही शुड नो कि व्हाट इज दिस प्रॉब्लम ऑल अबाउट, एंड उसको अच्छे से स्टडी करना चाहिए प्रॉब्लम को। इट शुड बी क्लियर, इट शुड बी रेलिवेंट, it is this is the first is this verifiable. That means we can verify the problem. We can, like जैसे मैथमेटिक्स में you might have remember कि भाई आपको प्रूफ करना होता था कि sometimes 2 + 2 = 5, 2 + 2 = 5। प्रूफ आपने प्रूफ किया 2 + 2 = 5, साइड में वेरीफाइड, दैट मीन्स प्रूफ्ड। आपने प्रूफ कर दिया कि 2 + 2 = 5। सो लाइक दैट द रिसर्च, उसके सॉल्यूशन मस्ट बी वेरीफाइड, साइंटिफिकली वेरीफाइड, देन ओनली दैट इज अ गुड रिसर्च। It should be relevant to the problem. It should be relevant to the business problems. It should be relevant to the business operations. Okay? Every hypothesis. Then it should be simple to understand. It should not be very, अगर कोई चीज़ अपने को समझ में नहीं आएगी तो फिर कैसे होगा? इग्नू के स्टडी मटेरियल्स कुछ इस तरीके से डिज़ाइन किए हुए हैं, एंड द वर्ड्स दैट आर बीइंग यूज्ड इन द स्टडी मटेरियल्स the students can't understand. They do not feel interested to study the study materials of IGNOU because they find it difficult to understand. That's why they had to buy the references books, study notes, materials like that. So this is, it should be there, it should be simple to understand. Then clear, I told you about this objective. It should have a real objective. It should not be impractical. The problem, the research, the solution, everything should be real, and they should be applicable in the business activities. Okay, next question, research design, and what are the different components of research design? As we know, whenever we do a research, we need to plan out. We try to make a design which is called research design, and there are certain processes, steps in research design which a researcher need to follow. Then only he can do a better research. So these are few components that he should follow. The first one, defining the problem. Whatever the problem whose solution he is finding, he should define the problem. He should have a clear understanding of the problem. Then only he can find the solution. अगर एग्जाम में आपको क्वेश्चन ही समझ में नहीं आया, then how can you write the answer? If you are asked to name your grandfather and you are writing the name of your father, the marks, no. So like this. So you should define the problem. The researcher must be very clear-cut understanding of the problem. Then comes objective. It should relate to the objective of the organization. That's simple. Then comes planning. He will do the planning of the research. How he will go about, how he will collect the data, by which method he will collect the data, from what sources he will collect the data, and like that. So that is called, planning. Then comes analysis. He will, after collecting all the data, he will do the classification of the data and then analysis. He will analyze, he will study in deep all the responses of the respondents. And then after, interpretation. Whatever the conclusion, the answer that he gets from there, so that is called interpretation. So interpretation is the final answer of the research, and lastly he will report this to the management. So whatever the solution that he has got. So like this.